פיין, אין די spirit פון די זאכן וואס זענען נישט מעכב זה את זה, זאגט די משנה דף מ ד עמוד א' אויבן, אז הסולת והשמן, אבער בעצם אונז גיימיר יעצט צוריק צו מנחות, יא מען דארף זיך דערמאנען, אונז זיצן מיר דא מסכת מנחות, מען האט גענומען מען האט אביסל ארויסגעטשעקט, מען האט גערעדט פון תפילין און פון ציצית און פון ספרות, ספרות part בין איך נישט געווען דא ווי האבן מיר פארגעלערנט אבער אזעלכע אינטערעסאנטע סוגיות, יעצט גייען מיר צו א אנדערע מין אינטערעסאנטע סוגיא, איז מנחות, איז פארשידענע קרבנות קומט מיט מיט ס'קומט צוזאמען מיט א מנחת נסכים, דאס מיינט פאר א פאר א געוויסע amount פון מעהל און יין און יא פיין. יעצט די הלכה איז אז הסולת והשמן אין מעכבין את היין ולא היין מעכבין. לאמיר זאגן ס'איז נאר דא סולת ושמן so ער דארף ברענגן ער דארף ברענגען נסכים. נסכים זענען קלאר בעצם צוויי אנדערע ענינים. א מנחה וואס דאס איז סולת מיט שמן, און נאכדעם יין, וואס אויב עס איז נאר דא איינער פון זיי, ברענגט מען איינער פון זיי, עס איז נישט מעכב איינער דעם צווייטן, אפילו זיי ביידע זענען part פון די נסכים. המתנה של מזבח החיצון, אין מעכב זוי אזוי, דאס איז דאס האט מען שוין געזען באריכות, פרק בית שמאי אין זבחים, אז אויב עס איז דא א קרבן וואס האט שתי מתנות שהן ארבע, עס איז דא אנדערע קרבן וואס האט ארבע מתנות על ארבע קרנות, די אלע ענינים זענען נישט מעכב. בדיעבד אויב א כהן האט נאר געמאכט איין מתנה און מזבח החיצון, איז that's it, דער קרבן איז נתכפר געווארן. תנו רבנן זאגט די הייליגע גמרא, וואס מישט אהין און צוריק? מ ד עמוד א' גמרא, אויבן פון די ערשטע משנה. תנו רבנן ומנחתם ונסכיהם, שטייט אין פסוק ומנחתם ונסכיהם, הבא מנחה, ואחר כך הבא נסכים. פיין, יעצט איז דא א שאלה, אונז גיימיר דא אריין וואס קומט קודם. so אונז ווייסן מיר אז דא אז קרבנות, פארשידענע ערליי קרבנות, קומען מיט נסכים. so יעצט די שאלה איז וואס קומט קודם, קומט קודם די מנחה part פון די נסכים, אדער די יין part פון די נסכים? right לאמיר זאגן פון די קרבנות ציבור איז שלושה סרנים, וויפיל וויפיל ווי גרויס איז די מנחה? ווענדט זיך right? שלושה סרנים לפר, שני סרנים לאיל, יא דאס איז די דאס איז די דאס, נאכדעם איז דא יין וואס קומט איך ווייס דריי לוג יין קומט איך ווייס נישט וויפיל קומט מיט די מיט די מיט די מנחה מיט די קרבן, וואס קומט קודם? זאגט די גמרא ערשט קומט די מנחה כלומר די סולת מיט די שמן און נאכדעם קומט די יין, הבא מנחה ווייל שטייט מנחתם נסכיהם מנחה ואחר כך הבא נסכים, רבי אומר שטייט אין א אנדערע פסוק זבח און נסכים, איז הבא זבח, פארשטייט זיך ערשט דארף מען ברענגען די קרבן, און גלייך נאכדעם זאל מען ברענגען די נסך, זאל מען ברענגען די וויין, ואחר כך הבא נסכים. איז א מחלוקת וואס די סדר איז, ברענגט מען די קרבן, די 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 מנחה, און נאכדעם די נסכים, דא לצורך העניין גייען זיי רופן, meaning אין די מנחת נסכים ס'טיילט אויף צוויי, ס'דא די סולת, meaning סולת מיט שמן, ס'איז א package, דאס איז וואס מען באקט און מען טוט מיט דאס, און נאכדעם איז דא יין, so אונז גיימיר דא רופן מנחה גיימיר רופן די סולת, און יין גיימיר רופן די נסכים. ס'איז א מחלוקת וועלכע קומט קודם, קומט ערשט די מנחה אדער קומט ערשט די יין? זאגט גמרא ורבי, דו זאגסט אז די פסוק עולה זבח, פשט איז, I'm sorry, זבח נסכים, פשט איז אז די נסכים קומט גלייך נאך די זבח, פשט די יין קומט גלייך נאך די זבח, ס'איז דאך דא אנדערע פסוק וואס זאגט ומנחתם ונסכיהם, אז די מנחה קומט קודם, זאגט גמרא ההוא מיבעי ליה, למנחתם ונסכיהם בלילה מנחתם ונסכיהם אפילו למחר. ניין דאס דארף מען האבן אז די מנחה און די נסכים דארפן נישט זיין גלייך נאכדעם, ס'קען זיין אפילו למחר איז א עקסטערע פסוק, איז איז דאס קען זיין מארגן. okay. okay. זאגט די גמרא, און ממילא די פסוק מנחתם ונסכיהם נישט איבעריג. meaning, פשט איז אז די פסוק איז געווען איבעריג, איז אויב די פסוק איז איבעריג וואס קומט עס מיך זאגן? האט די רבנן געזאגט אז עס קומט צו זאגן וועגן די סדר הדברים. גמרא ניין ס'איז נישט איבעריג, ווייל איך זאג אז מנחתם ונסכיהם אפילו בלילה און אפילו למחר. גמרא ורבנן אמרי כתיב זבח ונסכים משמע די נסכים קומט גלייך נאך די זבח און נישטא קיין מנחה אינצווישן. גמרא ההוא מיבעי ליה לכדזהירי דאמר זהירי, אין נסכים מתקדשים אלא בשחיטת הזבח. אז אויב איינער האט מפריש געווען סולת און יין פאר זיין קרבן, איז ווערט עס נתקדש. ערשט ביי שחיטת הזבח, זבח, בשעת די שחיטת הזבח, יעמאלט איז דא איז דא נסכים, אבער לעולם קומט די מנחה קודם. זאגט די גמרא, ורבי נמי מיבעי ליה לכדזעירי, ווי לערנט רבי די הלכה פון זעירי, ורבנן נמי מיבעי ליה למכרז ונתקיים בלילה למכרז ונתקיים אפילו למחר, למעשה איז דא אזוי, רבי רבנן ביידע דאגה'ן אין זייערע פסוקים, רבי זאגט אז די יין קומט קודם ווייל שטייט זבח און נסכים, די רבנן זאגן אז די מנחה קומט קודם ווייל שטייט אין מכסים ונתקיים שטייט אז די מנחה קומט פאר די נסכים, פיין. יעצט וואס טוט יעדער איינער מיט די אנדערע פסוק? so מיט מנחת ונתקיים זאגט די רבי מנחת ונתקיים למחר בלילה, מיט זבח און מנחה זאגן די רבנן, און סיי זבח און נסכים זאגן די רבנן אז אין נסכים נתקדשים אלא בשחיטת הזבח. מורא'דיג beautiful, יעדער איז set up, אבער סוף כל סוף די רבי, דו דארפסט דיך אויך צוקומען צו די הלכה ווי די רבנן זאגן דארט אז אין נסכים נתקדשים אלא בשחיטת הזבח, און די רבנן דו דארפסט אויך צוקומען צו די הלכה אז מנחת ונתקיים אפילו למחר אפילו בלילה. נו, ווי וועסטו עס לערנען? איז לעולם, יעדער איינער גייט לערנען די הלכות פון די צווייטע לימודים, פשט אזוי, לעולם וואס די גמרא זאגט איז אז זבח און נסכים קומט צו זאגן ווי זעירי, לכולי עלמא, אין שחיטת זבח מתקדש אלא אין הנסכים מתקדשים אלא בשחיטת הזבח, און דאס לכולי עלמא לערנט מען פון זבח און מנחה. און דאס אז מנחתן נתקיים אפילו בלילה אפילו למחר, לערנט יעדער איינער פון מנחתן נתקיים. איז אויב אזוי ווי ווי פון ווי קומט יעדער איינער וואס זיי זאגן אויף די סדר הדברים פון אונזער משנה? אלא היינו טעמא דרבנן וואס זאגן אז די מנחה קומט קודם דכתיב עולה ומנחה, אה איז עולה גלייך נאך די מנחה, ורבי נמי כתיב עולה ומנחה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר עולה מנחה איז בבאים עם הזבח דכולי עלמא לא פליגי דמנחה ואחר כך נסכים דכתיב עולה מנחה, so ס'איז דא מנחות, ס'איז דא א נסכים הבא עם הזבח, ס'איז דא נסכים הבא בפני עצמו, איז אויב איז בא עם הזבח איז דעמאלטס מאכט די זבח און גלייך נאכדעם די מנחה, אזוי ווי שטייט אין די פסוק עולה מנחה. און דאס איז רבי אויכעט מודה. כי פליגי, ווען איז די מחלוקת? בבא בפני עצמו. אויב איינער האט געברענגט א נדבה נסכים. יעצט די שאלה, אין די נסכים איז דא צוויי components. ס'איז דא די סולת, ס'איז דא די יין, וועלכע קומט קודם? איז די רבנן זאגן. רבנן סברי מדבאים עם הזבח מנחה ואחר כך נסכים בפני עצמן נמי מנחה ואחר כך נסכים. איז די רבנן זאגן, אויב ווען נסכים הבאים עם הזבח קומט ערשט די מנחה נאכדעם די נסכים, איז אזוי די שטייגער אייביג, אזוי אייביג ווען איינער ברענגט נסכים בפני עצמם, ברענגט ער אויך די מנחה ואחר כך נסכים. ורבי התם מדאיידי דאתחיל באכילה גמר ליה לכולהו מילתא דאכילה. אבער בפני עצמם נסכים עדיפא הואיל דמזמרי שירה עליה. זאגט רבי אזוי, לעולם וואס איז חשוב'ער, די וויין אדער די סולת? זאגט רבי אוודאי די וויין איז חשוב'ער, ווייל אין אומרים שירה אלא על היין, און די לוויים זינגען שירה בשעת מען גיסט די נסכים, איז וועגן דעם קומט עס קודם. נאר נסכים הבאים עם הזבח, געברענגט מען ערשט די מנחה, פארוואס? ווייל היות די מען ברענגט ערשט די קרבן, די קרבן איז אכילה, ברענגט מען שוין די מעהל, ווייל מעהל איז אויך די ענין פון אכילה, און נאכדעם ברענגט מען די יין די לעצטע. אבער נסכים הבאים בפני עצמם אוודאי קומט די יין קודם ווייל מען זאגט אויף דעם שירה. המתנות שהמזבח החיצון הנהג אזוי אזוי. תנו רבנן, מנין לכל הניתן על המזבח החיצון, אלע מתנות דם וואס מ'גיט מזבח החיצון שנתנו מתנה אחר שכיבש שנאמר, ודם מזבחך ישפך מזבח השם אלקיך, אז אויב מ'האט געגאסן עפעס דם, האט עס נתכפר געווען פאר דעם קרבן, און דאס האט מען געזען א גאנצע פרק dedicated צו דער סוגיא אין זבחים. זאגט די הייליגע משנה, יעצט האלט מען די צווייטע משנה, דף מ ד עמוד ב' אין הפרים והאילים והכבשים. so אין א קרבן מוסף איז דא פרים, אילים, כבשים און שעירים. נאר ס'איז אייביג דא איין שעיר חוץ יום כיפור, so וועגן דעם נעמט מען ארויס די שעירים דא. אבער ס'איז אייביג דא פרים, אילים, כבשים און שעירים נאר אנדערע numbers. יעצט, יעצט, די הלכה איז וואס אויב ס'איז נאר דא פרים אדער אילים? אדער ס'איז נאר דא א געוויסע amount פון פרים אדער אילים, איז עס מעכב אדער נישט? זאגט די משנה הפרים והאילים והכבשים אינם מעכבים זה את זה. רבי שמעון אומר, אם היו להם פרים מרובים ולא היו להם נסכים, יביא פר אחד ונסכים ולא יקריבו כולם מלא נסכים. זאגט א אינטערעסאנטע מעשה. פשט אזוי, אונז ווייס מיר אז צוזאמען מיט יעדע פר, מיט יעדע איל, איז דא נסכים. פיין. וויפיל נסכים איז דא פאר א פר? יא. וויפיל איז דא פאר א פר? ניין. שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לאיל, עשרון כבש, שעיר לכפר, שלוש מהם כהלכתן. שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לאיל, עשרון לכבש. פיין? די numbers זענען זייער קלאר. דריי פאר א פר, צוויי פאר איל, איינס פאר א כבש. יעצט איז אזוי. ס'איז דא געלט אין די קאסע, ס'איז דא הונדערט דאלער. הונדערט דאלער קענסטו צוויי זאכן. אדער קענסטו קויפן צוויי פרים. יא, אדער קענסטו קויפן צוויי פרים. אדער קענסטו קויפן א פר מיט נסכים. יא, מסתם וועט איבערבלייבן געלט אויך פאר א איל אויב דו טוסט אזוי. יא, אבער, so רבי שמעון זאגט instead פון ברענגען צוויי פרים אן זיין שלושה עשרונים, ברענג איין פר מיט די שלושה עשרונים. instead פון טון די גאנצע זאך fifty percent, טו fifty percent all the way. יא. דאס איז די, דאס איז דאס וואס רבי שמעון זאגט. יא לאמיר זעהן אינעווענדיג, אז רבי שמעון אומר אם היו לו פרים מרובים, ס'איז דא געלט פאר פרים מרובים, אבער דעמאלטס ולא היו להם נסכים, איז יביא פר אחד ונסכיו, ולא יקריבו כולם בלא נסכים. פיין. זאגט די הייליגע גמרא, הני פרים, פרים וכבשים, דהיכא. וואס רעדט מען דא פון? וועלכע פרים, וועלכע כבשים זענען נישט מעכב? אילימא דחג, אויב מען רעדט פון די פרי החג, וויפיל פרים ברענגט מען אויף חג? חג הסוכות, וויפיל פרים ברענגט מען אויף סוכות? אה, איז די ערשטע טאג ברענגט מען דרייצן, צווייטע טאג ברענגט מען 12, דריטע טאג ברענגט מען 11, פערטע טאג ברענגט מען 10, פיפטע טאג ברענגט מען 9, זעקסטע טאג ברענגט מען 8, און הושענא רבה ברענגט מען 7. זייער גוט. All together, 13 plus 12 plus וויפיל? איינער קען די math? נו? Okay, זיבעציג. איז די זיבעציג פרים וואס מען ברענגט אויף סוכות קעגן די איין אמת. In any case, איז זאגט די גמרא, נו, זאגסטו מיך דא אז די פרים זענען נישט מעכב זה את זה. so אויב איך האב איין פר, איך האב זיבן פרים אויף די צווייטע טאג, דארף איך ברענגען זיבן פרים. זאגט די גמרא, דאס איז נישט אמת. ווייל כמשפט כמשפטים כתיב בהו. שטייט כמשפט כמשפטים, פשט איז די תורה doubles down אז סוכות דארף זיין כמשפט. עס דארף זיין פונקטליך אזוי ווי איך זאג דיך. עס איז יע מעכב זה את זה. Okay, so עס קען נישט זיין אז אונזער משנה רעדט פון די פרים פון סוכות. ארי, אפילו דו שוין יעדע שיעור האסט קנאפ פארשטאנען די ערשטע מאל, so קענסט מיטהאלטן. איז נישט חזרה, עס איז לערנען די ערשטע מאל. זאגט די גמרא, אלא דראש חודש ועצרת דחומש הפקודים. דאס האב איך שוין געווען א גאנצע וואך, אפאר טעג. שוין stuck אין די שניי, I missed you. זאגט די גמרא, אלא דראש חודש ועצרת דחומש הפקודים. וועסטו זאגן אז מען רעדט פון ראש חודש, אדער פון שבועות, וואס שטייט אין ספר במדבר? וואס וואס שטייט אין שבועות אין ספר במדבר, די standard קרבן מוסף פון שבועות איז קען נישט זיין. פארוואס? ווייל אילים דהיכא. וואס שטייט אין די משנה? פרים, אילים און כבשים. יעצט, פרים און כבשים איז okay. אבער די זאך איז אז די ראש חודש און שבועות די קרבן מוסף ברענגט מען נאר איין איל. און וואס הייסט אז די אילים זענען נישט מעכב זה את זה? אויב דו ברענגסט צוויי אילים קענסטו מיך זאגן אז איין איל איז נישט מעכב די אנדערע. אבער דא מען ברענגט דאך נאר איין איל. וואס הייסט עס איז נישט מעכב זה את זה? איז אויב די פרים און די כבשים רעדט מען פון ראש חודש פון שבועות, פון ראש חודש אדער שבועות, עט נישט שטימען אבער וואס איז מיט די איל? נו, זאגט די גמרא אזוי. איך מיין איך האב נישט גוט געזאגט. אלא דארף מען זאגן אזוי, די ראש חודש ועצרת איז דאך חמשה פקודים. פיין, איז די פרים און די כבשים רעדט פון ראש חודש און עצרת איז דאך חמשה פקודים און די קרבן מוסף פון שבועות. מיר okay, no problem, so די פרים און כבשים זענען גע settle ט. אז די פרים און די כבשים פון ראש חודש און און די קרבן מוסף פון שבועות זענען נישט מעכב זה את זה. גמרא אילים דהיכא. וועלכע אילים זענען נישט מעכב זה את זה? אי דהני די ראש חודש מיט עצרת דחמשה פקודים קען דאך נישט זיין, ווייל ווייל איל איז דאך נאר דא איין איל. איי וועסטו זאגן מ'רעדט די עצרת די תורת כהנים פון שבועות, די קרבן אין שבועות וואס שטייט אין ספר ויקרא נישט ספר במדבר, וואס דארט איז דא שתי כבשים, יא די שתי כבשים וואס קומט גייט צוזאמען מיט די שתי הלחם, ווילסטו מיך זאגן אז די שני כבשים זענען נישט מעכב איינער דעם צווייטן? קען דאך נישט זיין. פארוואס? ווייל הויה כתיב בהו שטייט אז ס'דארף זיין והיה אז מ'דארף עס ברענגען אזוי ווי ס'איז יהי עולה. און יהיו מיינט אז עס דארף זיין אזוי ווי עס איז און ממילא אויב ס'איז נאר דא איינע פון די כבשים ברענגט מען עס נישט. זאגט די גמרא איז אויב אזוי זענען מיר stuck דא, ווער זענען די אילים? ס'קען נישט זיין די אילים פון standard ראש חודש, standard שבועות, ווייל ס'נאר דא איין איל. ס'קען נישט זיין פון די שתי הלחם, ווייל ס'איז מעכב. איז קען נישט זאגן ס'נישט מעכב זה זה. קומט אויף די גמרא מיט א מורא'דיגע פאטענט. זאגט די גמרא אזוי, לעולם דעצער איז די תורת כהנים, מ'רעדט פון די שתי הלחם. והכי קאמר, לא אילים דתורת כהנים מעכב לילה דחומש הפקידים ולא דחומש הפקידים מעכב לילה מדורת כהנים. אז פשט איז אזוי, שבועות דארף מען ברענגען דריי אילים, איין איל פאר די מוסף און צוויי אילים פאר די שתי לחם. זאגט די משנה אז די צוויי sets זענען נישט מעכב איינער דעם צווייטן. אויב דו האסט נאר איינס פאר די מוסף וועסטו ברענגען איינס פאר די מוסף. אויב דו האסט נאר צוויי פאר די שתי לחם וועסטו ברענגען צוויי שתי לחם. און די fact אז דו קענסט נישט ברענגען אלע דריי אויף שבועות מיינט נישט דו זאלסט נישט ברענגען גארנישט. Beautiful. Beautiful. איז again, אין די משנה שטייט, פרים אילים וכבשים אינם מעכבין זה את זה. איז די פרים און די כבשים רעדט פון ראש חודש און פון די מוסף פון שבועות. די אילים זאגט אז אויב דו האסט נאר פאר די אילים פון די שתי לחם אדער דו האסט נאר פאר די אילים פון די standard מוסף פון די איל איז אויך אינם מעכבין זה את זה. זאגט די גמרא אלא פרים דאפילו אהדדי לא מעכבי ואילים דהכא ודהכא הוא דלא מעכבי. איני מעכבי. איז אזוי. גמרא איז ס'איז plain inconsistent די משנה. ס'איז משמע פרים אילים און כבשים זענען אלע די זעלבע זאך. זענען אלע נישט מעכב זה את זה אויף די זעלבע וועג. אבער למעשה וואס דו זאגסט מיך יעצט איז אזוי, ניין, לעולם, פרים, ווען איך זאג אז פרים איז נישט מעכב מיינט עס אז פרים איז נישט מעכב מיניה וביה. פשט איז אויב די תורה זאגט אז דו דארפסט ברענגן צוויי פרים, קענסטו נאר ברענגן איינס. אבער ווען די תורה זאגט ברענג צוויי אילים דארפסטו ברענגען צוויי אילים. נאר די צוויי אילים איז נישט מעכב יענע איל. So ס'איז זייער אנדערש, די פרים אינם מעכב זה את זה, און די אילים אינם מעכב זה את זה, זענען זייער אנדערש נישט מעכב. און אזוי רעד אזוי. יא, און you're misleading me ווען דו זאגסט עס מיך נישט אויף א נארמאלע אופן. גמרא תנא מיני מילי קתני, too bad. ניין, תנא יעדע זאך זאגט ער א באזונדערע דין, און finished. יא, יא. פרים זענען נישט מעכב איינער דעם צווייטן, און אילים איז יא מעכב די צוויי, אבער די צוויי איז נישט מעכב יענע איינס. יא, מילי מילי, צוויי אנדערע זאכן. זאגט די הייליגע גמרא, אונז גיימיר יעצט דרש'ענען פסוקים אין יחזקאל. סוף ספר יחזקאל איז דא פארשידענע קרבנות וואס דארט שטייט אויף די חינוך פון בית המקדש השלישי שנבנה במהרה בימינו איז איז דארט איז דא קרבנות וואס איז נישט דא קרבנות הלכות וואס איז נישט דא אין די תורה און בעצם ס'איז זייער חזל זאגן אז וועגן דעם ביקשו לגנוז ספר יחזקאל מ'האט געוואלט גונז זיין ספר יחזקאל שהיו דברים סותרים את דברי תורה איז יעצט לאמיר אביסל זעהן וויאזוי מ'קען מיישב זיין די פסוקים, און ס'קומט אריין ווייל מ'רעדט דא פון די קרבנות, זאגט די גמרא אזוי ביום החודש, אויף ראש חודש זאל מען נעמען א פר בן בקר תמים וששה כבשים, ואיל תמימים יהיו. Okay. פר מה תלמוד לומר? וואו שטייט פר? לפי שנאמר בתורה פרים, שטייט אין די תורה מ'זאל ברענגען פרים, נישט איין פר, ובראשי חדשים תקריבו אל ה' פרים בני בקר שניים, אין יחזקאל זאגט מ'זאל ברענגען איינס, רבונו דעלמא כולא, זאל איך ברענגען ראש חודש, גייט מען ברענגען אם ירצה השם איין פר, אדער אם ירצה השם אם ירצה, אויב אונז זאל מיר וועלן, אויב די אייבערשטער וועט וועלן, ביידע דארפן וועלן, אבער כ'מיין די אייבערשטער וויל שוין, אונז דארפן וועלן, anyway, איז ראש חודש ברענגט מען צוויי פרים אדער איין פר? ס'איז א סתירה, אין די תורה שטייט צוויי און יחזקאל זאגט איינס. נו, זאגט די גמרא, ניין, דאס גופא קומט מען דא זאגן, אז מנין, לפי שנאמר בתורה פרים, מנין שאם לא מצא שניים מביא אחד, תלמוד לומר פר. איז די זעלבע זאך מיט די כבשים, די תורה זאגט מען ברענגט זיבן, יחזקאל זאגט מען ברענגט זעקס. שישה כבשים מה תלמוד לומר, לפי שכתוב בתורה שבעה, מנין שאם לא מצא שבעה יביא שישה, תלמוד לומר שישה. ומנין שאם לא מצא אפילו שישה, יביא חמשה, חמשה יביא ארבעה, ארבעה יביא שלושה, שלושה יביא שניים, אפילו אחד. וויאזוי ווייסט מען אז אויב ראש חודש אויב ס'נישטא קיין זיבן זאל מען ברענגען אדער זעקס אדער פינף אדער פיר אדער צוויי אדער דריי אדער איינס? תלמוד לומר אלא כבשים כאשר תשיג ידו. און וויפיל מען קען, וויפיל ס'איז דא. די פסוק אין יחזקאל איז זייער easy, ער זאגט זאלסט ברענגן וויפיל וויפיל כבשים דו קענסט ברענגן. זאגט די גמרא אם הכי דכתיב הכא, אויב ס'שטייט כאשר תשיג ידו, איז וואס דארפסטו מיך זאגן שישה? זאגט די גמרא, דכמה דאפשר לאהדורי מהדרינן. אז ער וויל זאגן אז דו וואלסט געמיינט אויב דו קענסט ברענגען זיבן פשט אזוי, די תורה זאגט מען דארף ברענגען ראש חודש וויפיל כבשים פאר די קרבן מוסף? זיבן. איז איז יעצט אויב ס'איז נישט דא זיבן דארף מען ברענגען כאשר תשיג ידו. איז איך וואלט געמיינט אז ס'איז נישט דא זיבן. און איך ברענג איינס יוצא צו זיין, זאגט ער ניין, וועגן דעם זאגט די פסוק זעקס אז דו דארפסט ברענגען די maximum וואס דו קענסט, טו וואס דו קענסט, יעצט אויב דו קענסט נאר פיר ברענג נאר פיר, אויב דו קענסט דריי ברענג דריי, אפילו איינס, אבער אויב דו קענסט זעקס זאג נישט אויב איך קען נישט ברענגען זיבן וואס די point פון ברענגען זעקס, ברענג זעקס. ומנין שמעכבין זה את זה? ווער? ווער איז מעכב זה את זה? אז אויב דו האסט די ריכטיגע amount, דו האסט יעצט זיבן, פשט אזוי, יעצט זעה איך, אה, אינטערסאנט. איך האב געמיינט אין די חומש אז מ'קען נאר ברענגען זיבן. פלוצלינג שטעלט זיך אויס, איך קען ברענגן זעקס, פינף, פיר, דריי, צוויי, איינס. די פסוק איז במעכבין זה את זה. אויב דו האסט געלט פאר זיבן, און דו האסט געברענגט זעקס האסטו נישט יוצא געווען. ס'איז מעכבין זה את זה. תלמוד לומר י. so דאס איז די ערשטע פסוק וואס איז ממש סותר דברי תורה. ווייל אין די תורה שטייט אז ראש חודש ברענגט מען צוויי פרים און איין איל און זיבן כבשים. און יחזקאל זאגט מען ברענגט איין פר און זעקס כבשים אדער כאשר תשיג ידו. האט די גמרא געזאגט נישט קיין סתירה. אוודאי מוז מען ברענגען אזוי ווי שטייט אין די תורה. אין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. א נביא האט נישט די כח פון זיך דינגען מיט משה רבינו און אויב יא איז ער א נביא שקר און מען געבט אים חנק. נישטא אזא זאך. אויב יחזקאל קומט זאגן איך ווייס משה רבינו האט אים געזאגט אזוי אבער איך זאג אנדערש, וואלט מען גענומען יחזקאל און מ'וואלט אים געהאנגען אינמיטן שטאט. יעצט, ווייל ס'איז א נביא שקר, נישטא אזא זאך זיך דינגען מיט משה רבינו. איז וועגן דעם האט מען געוואלט גונז זיין ספר יחזקאל חלילה נישט ווייל מ'האט געהאלטן ער איז א נביא שקר נאר ווייל מ'האט עס נישט פארשטאנען. וואס די גמרא זאגט, דאס קען מען זייער simple מסביר זיין. אז אוודאי די הלכה איז אז ראש חודש ברענגט מען צוויי פרים. און אוודאי די הלכה איז אז ראש חודש ברענגט מען זיבן כבשים. נאר וואס אויב ס'נישט דא גענוג געלט, קומט יחזקאל דיך אויסלערנען אויב ס'נישט דא גענוג געלט אז איין פר אויך איז גוט, און איין כבש איז אויך גוט, זעקס כבשים, whatever you got. די נעקסטע הלכה וואס איז משמע א סתירה, כה אמר ה' אלהים, בראשון אחד לחודש, דאס איז אויף ראש חודש ניסן, תיקח, פר בן בקר תמים, וחטאת את המקדש, און מען ברענגט א חטאת. א פר פאר א חטאת? ווער האט געהערט פון אזא קרבן ראש חודש ניסן? איינער האט אמאל געהערט פון אזא קרבן ראש חודש ניסן ברענגט מען א פר פאר א חטאת? מען ברענגט א פר פאר א עולה, אויך גראדע צוויי פרים, יא, בדיעבד איין פר, אבער וואס איז די מעשה דא מיט די פר פאר א חטאת? שטייט נישט דארט וויפיל מען זאל ברענגען פרים? פרים איז נישט קיין קרבנות. אמר רבי יוחנן, פרשה זו אליהו יסד לדרשה. רבי יוחנן געבט אויף, ער זאגט איך ווייס נישט, אליהו הנביא וועט עס מסביר זיין, איך יעצט קען מען דאס נישט פארשטיין, ס'איז א שווערע פסוק. רב אשי אמר ניין איך קען עס מסביר זיין יעצט אויך, מקלים מילואים הקריבו בימי עזרא כדרך שהקריבו בימי משה. אז ווען מ'האט מחנך געווען בית שני דורך עזרא, איז ביי די משכן האט מען געברענגט special קרבנות אויף ראש חודש ניסן. יענע קרבנות איז געווען חטאות וואס אהרן הכהן האט געברענגט ביום השמיני, יא? זייער גוט. איז זאגט רב אשי אז ווען מ'האט מחנך געווען בית שני און ווען מ'גייט מחנך זיין בית שלישי, מאכט מען די זעלבע קרבנות. דאס איז נישט קרבנות וואס מ'גייט ברענגען יעדע ראש חודש ניסן, דאס איז די חינוך פון בית שני. אזוי ווי די חינוך פון די משכן האט געהאט special קרבנות, איז די חינוך פון בית שני געהאט האבן special קרבנות און בית שלישי. תניא נמי הכי רבי יהודה אמר פרשה זו אליהו יצא לדרשה, אמר רבי יוסי ניין, מלואים הקריבו בימי עזרא כדרך שהקריבו בימי משה. אמר לו תנוח דעתך שהנחת דעתי, שכוח, און ממש האסט מיך בארואיגט. נאך א פסוק אין יחזקאל וואס seemed inconsistent מיט די תורה, וכל נבילה טריפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים, אז די כהנים זאלן נישט עסן נבילה טריפה, זאגט די גמרא אזש כהנים הוא דלא יאכלו, הא ישראל אכלי, א מעשה דאס אז נאר כהנים טארן נישט עסן נבילה טריפה, אידן מעגן יא? אמר רבי יוחנן פרשה זו לדרשה, רבי אמר ניין, כהנים איצטריכא ליה, לעולם אוודאי פשוט אז אידן טארן נישט עסן נבילות טריפות, נאר וואס? סלקא דעתך אמינא, הואיל ואישתרי מליקה לגבייהו תשתרי נמי נבילה טריפה, אז למעשה כהנים מעגן עסן נבילה, ס'איז א מצוה פאר כהנים צו עסן נבילה, יעדע חטאת עוף וואס די כהנים עסן איז נבילה. איז אויב אזוי וואלט א מענטש געטראכט אז כהנים מעגן עסן נבילה, ווייל היות איז א מתוך, מתוך וואס זיי האבן א מצוה צו עסן א מליקת העוף ביי א חטאת העוף, איז אויב אזוי מעגן זיי עסן נבילה. ניין, קא משמע לן אז כל נבילה טריפה מן הכהנים לא יאכלו הכהנים, נישטא אזא זאך. פיין, נאך א inconsistency. וכן תעשה בשבעה בחודש מאיש שוגג פתי וכיפרתם את הבית. וואס איז די שבעה? ז' ניסן איז דא א קרבן וואס מען מאכט מכפר צו זיין מאיש שוגג פתי, א קרבן חטאת הציבור. ז' ניסן, זייט ווען איז ז' ניסן עפעס א נייע מין יום כיפור וואס מען ברענגט דא קרבנות? וואס איז די שבעה? אמר רבי יוחנן, אלו שבעה שבטים שחטאו, ואף פי שאין רבו של קהל. דאס קומט דיך זאגן אז א פר העלם דבר, וואס איז דער שבעה? אז מען זאל ברענגן א. okay, קוק אריין אין די פסוק. שטייט אזוי, בשבעה בחודש, יא וואס שטייט דארט? בשבעה בחודש זאל מען ברענגן וכן, וואס הייסט וכן? וכן מען זאל ברענגן א פר א פר לחטאת זאל מען ברענגן מאיש שוגג ופעיתי, דאס מיינט א מענטש וואס מאכט א mistake, בשבעה בחודש. גמרא בשבעה בחודש קען נישט מיינען ז' ניסן, ז' ניסן מה פתאום ז' ניסן? גמרא אזוי, בשבעה, אויב זיבן שבטים, וואס דאס איז רוב פון כלל ישראל וואס איז דא 12 שבטים, זיבן רוב, איז אויב זיבן שבטים האבן חוטא געווען בשוגג, וואס הייסט זיי האבן חוטא געווען בשוגג בחודש, אז אם חידשו האבן זיי מחדש געווען, ואמרו חלב מותר, מאיש שוגג ופעיתי, ביי mistake, מלמד שאין חייבין אלא על העלם דבר משגגת מעשה. און מענטשן האבן געמאכט א mistake, איז דעמאלטס דארף מען ברענגען א פר העלם דבר. איז דא דא א דין פר העלם דבר וואס האט גארנישט צו טון מיט ז' ניסן. אז בשבעה בחודש, אויב זיבן שבטים האבן מחדש געווען בטעות אז מען מעג עסן חלב, ברענג און איש שוגג ופעיתי און מענטשן האבן זיי נאכגעטון, איז דעמאלטס דארף מען ברענגען א פר העלם דבר של ציבור. אמר רב יהודה אמר רב, זכור אותו איש לטוב. זכור, מען גייט געדענקן יענע מענטשן לטוב, אזוי ווי איז דא א זכר לרע, זכור אשר עשה לך עמלק וואס מען גייט ליינען נאך אפאר טעג, איז דא זכר לטוב, גם חוונה זכר לטוב, אליהו איז זכר לטוב, מען געדענקט זאכן זכרני אלהי לטובה, זאגט נחמיה, אז דא מענטשן וואס מען געדענקט לטובה, זכר צדיק לברכה, אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן א גוטע זכר, ושם רשעים ירקב, right? מענטשן וואס מען זוכט צו פארגעסן, אבער ס'איז דא מענטשן וואס מען דארף געדענקען, מען דארף אים appreciate ן. חנניה בן חזקיה שמו, שאלמלא הוא, נגנז ספר יחזקאל. שהיו דברים סותרים דברי תורה. ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן וואס האט געהייסן חנניה בן חזקיה, אוי זעסט די גמרא וואס איך האב פריער געזאגט איז אויף די עמוד, איז דאס די מעלה ווען מען קוקט זיך שבועות דעמאלטס זעט מען surprises, איז איז מען געוואלט גונז זיין ספר יחזקאל, פארוואס? שהיו דברים סותרים דברי תורה, ס'איז געווען א פראבלעם. מה עשו? העלה שלוש מאה גרבי שמן, ער האט גענומען 300 פעסער שמן אז מען זאל קענען לערנען, נישט זיין קיין excuses צו נישט לערנען ביינאכט, וישב בעליה ודרשה, ער איז ארויפגעגאנגען אין בוידעם, געזאגט פאר די ווייב איך קום נישט אראפ ביז איך האב ביז איך האב ביז I figure out ספר יחזקאל, וועסט מיך אראפברענגען supper פון א שעה, קענסט מיך אראפווארפן supper, איך האב דא לעכט, איך קען דא זיצען 300 פעסער שמן, איך קען דא זיצן אפאר יאר אן אראפקומען, און אזוי האט ער געטון, און ער האט געראטעוועט ספר יחזקאל, וועגן אים האבן די חכמים נישט גונז געווען ספר יחזקאל, ווען יא וואלט מען גענומען דער ספר יחזקאל וואס איז א beautiful און הייליגע ספר, וואלט נישט געהאט, ווייל מ'וואלט עס געסענסערט, יא? מיין איך אזוי, מ'קען נישט נישט סענסערן, ווייל סענסערשיפ טוסטו נאר ווען דו האלטסט אז דו האסט א רעכט, right? פארקערט, נביאה טאר מען נישט סענסערן. יא, דו האסט נישט קיין רעכט עס צו סענסערן. so מ'וואלט עס אבער ארויסגענומען פון די canon. מ'וואלט געזאגט okay, דאס איז נישט part פון די כ"ד ספרי קודש. אבער ער האט עס געראטעוועט ווייל ער האט געפיגערט out וויאזוי מען קען עס דרש'ען. אמר רבי שמעון, אם היו להם פרים מרובים, תנו רבנן, ואיפה לפר ואיפה לאיל יעשו מנחה, ולכבשים כאשר תשיג ידו, ושמן הין לאיפה. פיין, דאס איז די נסכים וואס מען ברענגט מיט די קרבנות אין די אין יחזקאל. אמר רבי שמעון, וכי מידת פרים ואילים אחת היא? ווייל דא שטייט איפה לפר ואיפה לאיל, משמע די זעלבע amount. אלא שאם היו להם פרים מרובים ולא היו להם נכסים, נסכים האבן זיי. יביאו פר אחד ונסכיו, ואל יקריב יקריבו כולם בלא נסכים. אם היו להם אילים מרובים ולא היו להם איפתו, יביאו איל אחד ואיפתו, ולא יקריבו כולם בלא איפות. אז ווען ער זאגט אים מיט זיין איפה, ער זעהט מיט זיין איפה, מיינט צו זאגן יעדער איינער מיט זיין amount. וואס ער זאגט דא איז, אז אויב האב איך נאר פאר איין קרבן מיט זיין amount, און איך האב נישט גענוג פאר יעדעם איינעם, איז ענדערש ברענג ווייניגער קרבנות, אבער זיי זאלן האבן יעדער זיין איפה, rather ווי ברענג יעדער איינעם אן זייערע נסכים. okay. ושלום.